Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kapardo jasemet lakha hini Dolamara angkang Chekso Mohiram Bey arong along Chekso English LP School along kejun alang avarsai kavedet ajok kacharli osomar atum aphan jinso meme asonsi thekponlong. Labangso LP School along pherangke atum kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke labangso school adung along akimi aringwell kaselam thekponlong. Bonsitame non abangke aringwell sitame patangtedet ajok pangramsu asonsi do lapen ringwell kekim patangtedet ajok kacharli osomar aphan phere rap meme asonsi thekponlong. Lasi majok le laso asai keklempon patangtedet sitame kapatangthuji aphan havar arat atum pen Education EM Richard Tokbi lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan hadak arat atum pen choningri padopon. Duarbagori pen Edward Kro, Karbi Anglong 24/7 News. Rong ni ke osomar atum ke. Kalang di. Ring patangtedet mati. Oh. Te non itum dan nanglanglo anke laso ring abangke tangtedet nangnatlo he ke klem ke klem hoilo anke patangtedet lasi laso keklem atum marsi klem ni ke. Sijin mana ke. So, atum si klempon pabudun long ke. Oh, te kecharli osomar atum bang an dolo dak laso school lo? An do, hadi an do. Bang 20 bang 30 lapu an dak. Bang an ke aveji bon bang 18 ne, bang 19 ne si do-an vet lo bon. Kalang si. Te labangso school pen nanglitum pine kachirapdun do, lapuson do ma nanglitum sitame? Abang si tundun he. Kalang ke ti, an pine si tundun bang ke ti. Abang tundun de don ha, long de mani ni bang tundun de. Kalang ke ti. Te labangso school along master pine ke ante chevang-ik ma? Chevang, chevang ke he. Chevang ke ti. Laso chiklo bang mate suti an de rama an ke dang nelitum hem adung okoreng ha si pathan tot. Kalang di. Ke non ke laso hulstur apot bon, bang hai de lo bon. Oh, oh, oh. Te lang kejun longle ke arji ding-o pu nangnat te, ya, an ketunji punon ba osomar atum lang kejunji pute konat pensi lang vanvan lo te? Hadak langroi vansi vanvan ni. Langroi alangsi osomar atum hadak pajujunlo. Langroi binong kali he mane hapu langroi pen hadak Longchor do. Longchor pensi vanvanlo. La osomar atum aphan sitame nanglitum la langroi alang lapusonsi pajunjunlo. Junji ninghang atum aphan ke. Oh. Te nangtum abang non ma ke kejun alang abang ke siksak-ikpiklo, la abang ke. Siksaklo lang kejun abang ke. Kalang di. Jana avarsai sitame nanglele la. Nanglele, thangta nanglele la. Oh. Ta, chalo. Te la lang kejun longle pen akapen te la toilet ahem umkha kosonlo, barpi barso chiti ahem abang ko-an neli hem. Non kosonji neli ta vangvedet. Kalang ma. Non long lang lang neli ta iridun bo amat. Dorma longle amat iridun bolo. Kalang di. Nanglitum men chethan-ikji ma nangli pen? Neli men ke Kasing Hansepi. Ante nangli abang ke ni? Julina Teronpi. Kalang. Neli hem asor abang ke president lo he, dak high school. Oh. President lo pini he abang. Alangli men abang ke, sang. Babu Bey. Babu Bey ke di. Toh, nanglitum ahin phan chori-iklo de.